pidun aphan setame akiru pi paphranglo. Nanglitum aphan nelitum nangkachopha ateng pen nanglitum nelitum along an nangkepale apot. Nelitum nanglitum aphan kopi pusi pini nangkachopha nangkok ma pu alamthe ke lapuson henlo. Atumi het jong pini NGO along kachepa-okdun Rita Kramsapi akehaipi alangli lamthe media athengno along kepaklang labangso alamthe aputhak alangliphan nelitum lamvoi pi ingtung. Alangli thaknat ningjejedet pen damjoi puson nangte nelitum alangliphan lamvoi piji aphan alamthe avedet tahaiji. Setame alangli ahin pen APHLC aphan akoi kipi do pusi nelitum ahin pen setame alangliphan lamvoi pi ingtunglo. Nelitum ladak aman kedo Sar J I Kathar kejapon APHLC along thang kechokche ave. Thang kechokche ave pensi alangli non NGO along kachepa-okdun. Alangli ke kopiloma pulotangte atumi het setame alangli chiningje ke mati di. Ningkan 11 an alangli ladak APHLC along kam nangklemdunlo. Setame alangliphan president arpu kipipe pen ajoksi non NGO along alangli chepa-okdunlo pusi alangli atumi apor setame media athengno alangli lam paklarponlo. Setame ladak along pen setame alangli lam kepachobei abang ke ningje-etlo. Ningkan 11 kali, kedamtang January tarik 21 arni si ningkan 7 an Foundation Day ketalon lang. Lasi non abang ke alangliphan nelitum ahin pen lamvoi kipi kangtung ke lapuson henlo. Alangli lake inut, kosonsi pupo, arpu aphan kar-i chot pen kam keklem abangpi pusi nelitum ahin pen ke alangliphan jongpo. Athe alangli ningkan 6, 7 an apor alangli APHLC along aman kedo Sar J I Kathar along kopu-an lone alangliphan kanghon. Alangli khei longri amen, khei longri kachinghon pu amen en pensi alangli ladak sar along alangli chelangdunlo. Lapen ke alangliphan pasungsi aman kedo Sar J I Kathar alangli aphan than pareponbomlo, alangli lapusonsi dunbomlo. Setame pini arni apor alangli lake nelitum aphan det le nangkachongthui lapu kali. Rat det pini lohan kachojor chot atum aphan, batheng kachojor chot atum aphan, arat atum aphan alangli pini arni alangli chongthui tekanglo. Lake pini nelitum aman kedo Sar J I Kathar alangli kejapon kechokche pole alangli ke kedam kali. Amethang arpu, amethang jongjong ani kachepathe, nephansi president nangpi nangji lapen nephansi ne nuvesi arleng kethe cheman long nangji, ne lamsi nang-arjulap nangji pu alangli kematha pensi alangli party along setame nangkedodun puke patumi apor an ke alangliphan ke cheklangdaklo. Lapen ke hini apoint alangliphan neli lam karbok angtung ba alangliphan neli reply kipi angtung ke lapuson henlo. Ningkan 6, 7 pini Sar J I Kathar nangkejapon APHLC atum along alangli nangklemdundet aphi pusitame alangliphan ke Central Women Wings, East West Dima Hasao, alangliphan ke secretary in charge alangliphan ke pilo. Ningkan 6, 7 apor alangli dak nangklemdun-et aphi sitame, pini arni sitame alangli Central Committee Women Wings alangli full fledged alangli chibi thekthedetlo. Kopi pulo? Alangli kemesen abangpi puson nangte alangli Central Committee along alangli karjap ke pini full fledged ke alangli chepado thek nangpo. Sitame alangli ave. Neli pangbar dampo non youth wing Sersing Bey akehai. Alangli kejapon youth wing along secretary in charge alangli dolo. Alangli ke full fledged alangli cheseng pameka pensi pini arni East West Dima Hasao along sitame alangli mesen mesen kam klemponlo. Alangli kejapon mesen ajoine si alangli lapuson full fledged alangli cheseng thekdetlo. Sitame Rita Kramsapi alangli ke inut nat aphan sitame alangli ke cheparjap pon thekthedetlo, lapen laso full fledged abang ke alangli seng thekthedetlo. Lake komatlo kechokche ke? Rita Kramsapi kechokche ajoine lo ke. Alangli phidun abang avedetlo. Lalo. Lapen third point abang, neli jirpi atum ta dolang pusi alangtum ahin pen sitame lam thanponpo. Third point abang atumi alangli phone kachepaklang lapu ke di ho. Lapusi alang jo, non nangkedunji atum neliphan phone nang call erchak lo pusi alangli pulo. To, nangliphan neli nangpu ingtung. Nangliphan nangli kechokche apot, ba nangli keklem kedam kechokche apot nelitum nangkethan nangkemungji aphansi nelitum phone nang call. Neli mata nangliphan nang call. Lapen ladak kedo-an atum sitame nangliphan phone nang call. Dengde. Kopi apot? Nangliphan ning chiroi jibon pu nelitum nangliphan nangke call lo, lapen nangkethan nangkeparelo. Sitame nangli inut nangthing chepathe abang, lapen ke ne nuvet alam si nang-arjulap nangji pu nangli kematha abangpi apot nangli nang receive sedetlo. Lasi neli ahin pen kachiningri kangtung, mane abang ke Rita Kramsapi nanglitum aphan phone nang call tahai, ba nangbei tahaiji. Sitame nelitum kachinidam ateng te a-PS tin lapen a-CC tin, lapen ke kadokave ne kachinghon Karbi solangdo arat atum sitame Rita Kramsapi nangkethan alam ke arjuje lapen dengde pusi neli ahin pen ke neli ke checharlo lapen chinilo lapen ke chiningri ta chiningrilo, kadokave aphan sitame arju ta arjudun nangne. Athe ladak ilitum along nangkejapon aman kedo Sar J I Kathar. Pini arni Karbi Anglong along East West Dima Hasao, inglong aso atum si rengchot nangji, inglong aso ahavar lo lake Karbi Anglong ke pu komat a-leader si ilitum aphan nangkethan abang dolo? Ave madu ta. Sitame alangli kejapon kemesen ajoine si pini arni ilitum aphan imek nangpepranglo. Tangte non lahai nangkechondun phru atum non chiklo jon jonni nangkesengdun a-party along alangli kedun abang ke di ho, isi pen ke neli ahin pen bai jinso meme pusi neli puji. Alangli 50 level an alangli ledunlo Sar J I Kathar along alangli kachelangdun pen de. Sitame non alangli kedo ke zero level alongsi alangli dolo. Alangli non alangli kaporhi do lapen thek-o pusi alangli chematha tahaipo. Sitame alangli akamatha ke non ke zero lo, neli ahin pen puji abang ke. Lasi chematha non akehai Rita Kramsapi sitame, nangli khei amen pen, nangli longri amen pen, nangli en pen, nangli la pini Sar J I Kathar along nangkachelangdun lapen keklemdun asonthot nangli aman kelong ke akaprek along ke nangli kitiat nanglongle. Lake pini neli ahin pensi nangliphan nangpudaklo. Lasi jirpi atum ta dolang pusi non alangtum pen le pathanpon nang. Je labangso alamthe aphuthak neli ahin pen sitame lamthe kevoidunji aphan neli sitame ninghang. Neli alangliphan kipudun mate kejongdunji alamthe abang ke lahelo. Alangli nelitum aphan alang social media along kipi ke APHLC Women Wings atum East West Dima Hasao angton kadokave animarli atum sita, Women Wings atum sita aning oiruilo. President arpu pekpedet apot pusi alangli kaningje. Sitame labangso alamthe ke alangli ke kepachobai. Kopima pulo tangte neli sitame Lumbajong along pen Women Wings along a-president arpu si neli sitame klemdunlo. Sitame neli labangso alamthe ke arjulongle. Sar J I sitame alangliphan president arpu ke Rita Kramsapi aphan pekpe pu ke alangli angho pen ningje tanglo pu ke netum arjulongle. Apotsi alangli pulo, netum aphan president arpu nangpekpe pusi kipu. Jongsi alangli jongsi ahok labangso alam Sar J I ningjevek pulo tangte nelitum sitame Lumbajong along Women Wings atum sita do-olang. Apotsi nelitum sitame arjudun longji. Ako alangli ahokpet si nelitum aphan APHLC along Women Wings along alangli netum aphan nangkejapon peme abangpi pulo tangte alangli nelitum aphan sitame lapuson non ason nangpamanghu prongpre. Kopima pulo tangte alangli netum aphan lamthe isi ke nangchingki nangchethanji. Ne lapuson itum aphan lapu president arpu nangpipepin pen itum aphan pu nangpaklem tap akam ke kosonlo, nangtum ke kopilo mathapo pusitame netum aphan arjuji. Sitame netum aphan thang alam ta ave, netum thangta chinidunde, Lapen itum ke alang lapuson president arpu kehang pen president arpu pipe pen apotsi lapuson lo neke dampo pu-an ta netum aphan nangthan kangke, lamthe si ta netum ke chinidunde. Alangliphan netum non social media along theklonglo, netum ke manghu prong asonsi dolo. Ante nanglitum setame Karbi Anglong arat atum setame nanglitum mathatha. Labangso angdeng along ke Sar J I Tong kechokche ma, mate Rita Kramsapi si kechokchelo? Nelitum ahin pen kachijongdun thuji abang ke lake netum aphan ke, women's atum aphan abang ke, mane ebeng ansi netum aphan ke nang-obup, nangpamanghu pronglo. Lasonsi netum abang ke mathalo, lasi kechokche netum ahin pen ke Rita Kramsapi aphansi jongdampo. Alangli pulo, alangli social media along setame alangli ningjelo. Kemang akam ke, itum kopima kemang plengpletik ke ilitum la klem pichun nangji, plengpletik ke itum bor-i nangji pusi alangli pulo. Setame non alangli akemang ke konat anlo kele ke. Alangli ningkan 11 an chesong-etlo pulo. Setame kadokave alangli ningkan ko-ansi keklemdun ma APHLC along ke, kadokave ta chinilo, mo pen itum akorte ta puponlo. Lasi alangli ke non ningkan 7 vet lang keklem. Antangte alangli kemang akam cheplengpletik ke itum ajat akesung akeboi le do setame itum chechak nangji pu rat aphan kethan. Alang areng angni chepathur-et kachiru amekri pensi alang kadokave aphan nelitum aphan an setame nangkethan. Netum ke alangli kaningje alam ahok lo bon pusi alangli longdunlo. Setame non pini arni ke netum aphan ke alangli ke nangkachongthui tekang. Lasonsi netum ke alangliphan ke netum ke ahokpet ke netum ke Karbi Anglong arat aphan setame pachinilo. Lasi nanglitum setame manghuri, itum along alangli nangklemdun pen non Rita Kramsapi setame itum along pen alang damjuilo. Lasi itum APHLC Sar J I Kathar nangkejapon asong lake chokche pu alanglitum nangkejongdun. Halabangso alam ke nanglitum kroidunri. Kopima pulo tangte alangli ke netum along pen kacheterek ke president arpu alangli ning kehang kemang-e keklem vek long nangji pu alangliphan kepekpe pu alam pensi alangli ke lam mane kedo kangtungte alangli kachepaningding un-e ahok asongjapi kalidet pen ajoksi alangli ke chetereklo. Lasi halabangso alamthe pen ke ilitum ke manghu nangne. La-an helo neli ako itum akorte dolang po alangliphan ningje thu nang. Mi Rita Kramsapi aphan lamthe the karju kangtung do. Alangli nelitum along pen kedamjui, alangli president arpu longledetpo ajoine pensi alangli APHLC NGO alongsi alangli chepa-okdunlo ke dei. Patumi alangli kaningje alamsi neli lamthe kevoidun kangtung do. Lasi alangli jongsi arpu aphan kapathedam rong pulo tangte alangli ke party aphan keklemji aphan aning hanghedetlo. Alangli aning kehang ke tangka patheronglo, gari nangnampipedetlo pu ajoinesi alangli so party along ke kevang asonsi mandetlo. Non ke arpu nangpipe tang, gari nangnampipe, tangka nangpipe pusi alangli ke hala Jem Hanse atum alongsi alangli ke dunjuilo dei. Dunjuilo. Dunjuilo, bonsitame alangli ke dak APHLC nelitum along Central Women Wing anta alangli nangseng pithekthe. Alangli ke pini arni anta alangli nangkejapon, nangkethanpon, nangkemumpon ke nelitum theklonglelang. Lapen alangli arpu ajoine aning kechepa-oi ke alangli dak pen katjui ke nangne, nelitum aphan pamanghu nangne. Bonsitame alangli arpu ke alangli ke already ke alangli ke president pule alangli ke chipudet tame. Women Wing Secretary in charge si alangliphan peklo puvoiphit tame already alangli president si toklongle tame alangli ke president pusi alangliphan ke pilo Women Wing ajakong ke alangliphan pitanglo. Pitanglo, alanglisi president ahisap lo. Bonsitame alangli president nangpipe pu president tok tangte ajoinesi alangli James Hanse atum along alangli chepa-okdundet dei. Join dundet alangli. Lasi alangli nelitum aphan nangkejapon, Women Wing amek prangnon, Women Wing nangklemnon, nangbarnon, Women Wing nangbarnon, vangnon, chesong nang, longri longpat cheraikomdun nang pusi nelitum aphan pini arni ta alangli dak kedo ahut ke alangli nelitum aphan nangkejapon, mek nangkapapranglo. Bonsita pini arni alangli pi apotlo, haladak alangli chepa-okdun. Alangli ke aphi chirui ronglo. Zero level lo, mohet alangli kepu korte, puson aksi zero level lo lake, 50 level keledun apot ke zero level si alangli ke vangjuilo. Bonsita alangli ke laso ahut ke alanglitum non lana amonit amuluk kevang non suri suri amuluk ke nangke kechepa-okdun nangkedun ahutsi alangli ke pi apot ma pulo tangte Sir J I Kathar nelitum kachinghon nai asar IAS retire abangphu, lapen Sir General Secretary Sakiri sir si alanglitum along, alangli Rita Kramsapi si alanglitum nangthan nangmumlo. Pini ke ilitum APHLC a-party along chepa-okdunlo pulo tangte itum khei longri ilitum kosonlo cheraikomdun nangpo, longri longpat cheraikomdun nangpo. Itum jongsi cheraikomdunde, pilo chesongdunde pulo tangte ilitum khei longri cheraikom longledetpo, bang keche kebi aso nangchodetpo pusi alangli kaiketa amei meeting along ningjever thanverlo. Bonsita pini arni alangli ke laso amei meeting along kethan apot abang ke alangli ke non ke laso angthe ke alangli chingthok ta alangli ke chejoi thulutlo. Laso nangmandetlo ke di. Laso nangmandetlo, lasi alangli ke rat aphan kethan, mate rat aphan kemum, laso alamthe abang ke alangli ke valueless ason nangmandetlo. Di, valueless ason nangmandetlo, lasi alangli ke non ke tangka kapathe ajoine, gari kapathe ajoine, gari nangnampipo, tangka nangpipo, president nangpipo pu ajoine si alangli ke hala NGO atum along chepa-okdundetlo. Lasi alangli jongsi longri longpat kecheraikom binong abangpi, mate kachesong abangpi, khei kachinghon abangpi pulo tangte alangli nelitum asar sar J.I. Kathar IAS retire si arjap thipdun si di. Sitame alangliphan ke sar ke chinghonpik, asopi si kachekam sar ke. Chekam. Bonsitame alangli ke sar aphan abang ke ichet ta kanghon kajimso avepin si alangli pen dak pen karju. Lapen nelitum ke chinidunde. Alangli Jem Hanse atum along NGO group along join dunpo pu ta nelitum ke chinine, kamanghum kamangram asonsi non netum dokok pini arni ke. Sitame non pini arni ke theklongdaklo patumi alangli lam kaningje abang ke nelitum chinidaklo. Labang ke nelitum along dodelo, lake hadak si klemdunpo abang chini. Sitame alangli ke ladak aman apeng kethe, mate nelitum la-an aman apeng kepi, respect kepi, kanghon pen alangli ke laso aman apeng ke longlelo. Longlelo alangli ke. Nelitum along ke ko-an aman pen. Inut ta ni Rita, inut ta ni Rita Kramsapi abang tanglo pu kanghon. Bonsitame nelitum along pen akanghon ke longlelo lake. Lapen alangli kamatha dam ke rat aphan kapamanghu, kapamangra. Lapen rat aphan aning kapaduk asonsi nang pini arni alangli bikangkok. Sitame rat atum manghuri, lapen rat atum ilitum asar do, lapen ilitum asar aphansi ning thekthip nangpo, arjap thip nangpo, ilitum kamanghu damji atovar akrong ta dam nangne, kaprek ta dam nangne. Min APHLC ke ilitum henlo, sar J.I. Kathar henlo ilitum aphan mek nangpaprang abanglo. Lasi alangli Rita Kramsapi laso asai kedun abang ke chokchepiklo, lake alangli tovar kachebon asonsi neli ke thekdamlo. Alangli la kedun abang ke. Sitame alangli ke pudamlo pulote, ha Bengaluru kechongdat, ha Bihar kechongdat, ha Chennai kechongdat dam pu ko-an anoni social media along alang, sorry, kiba alangli mei meeting along kethan alam abang ke lake varphitlo lake. Varphit si non abang ke alangli ke totally non abang ke alangli ke BJP alongsi chepa-okdundetlo. BJP lake NGO ke BJP B pu. Mane BJP A B pu. A abang ali B group pu. Latum ke hisap ke kachi-ir na lasonsi alangtum ke non NGO nangkekhulilo lake. Lake APHLC atum aphan nangkethakdunji. Lake lasi NGO ke kekhulilo. Lake BJP pu chi-ir haihe ongsi APHLC NGO si alangtum kekhulilo lake. Lake totally APHLC a-party a-vote nangkethakdunji aphansi alanglitum laso asai ke alangtum laso arni kedamtang arni 17 kopi achiklo mengte. Laso achiklo si alanglitum abang ke a-party nangsengdetlo. Bonsitame latum ke BJP aro latum ke. BJP aro B lo lake de, BJP group lake BJP B a-party atum along abang lake BJP puta B abang lo lake. A abang ali B abang lo lake. Lasi alanglitum ke laso alongsi chepa-okdun. Mane kosonlo Rita Kramsapi ke BJP aphan ko-an one kasorsar abangpi lo di. BJP aphan kasorsar abangpi lo. Bonsitame alangli ke BJP alongsi dun. Aphutup chikupdun namhe puchotlo, APHLC puchot ke kachikrong latum ke di. APHLC pu kachikrong latum ke ji, ini chotlo, just time temporary aphan chotlo. Latum ke BJP binong lo latum ke. Aphutup kuptangte pon chotlo. Di. Kuptangte puchotlo. Lasi alangli ke BJP along kangthok angthe kachijoidun thulo alangli ke. Nelitum aphan dak nangthan pame, Sixth Schedule pangtang nangji, so-arlo women wing atum nangbarnon, klem nang, sarlong cherap chetodun nangpo ajoine, non laso alam abang ke ardi avedetlo alangli abang ke, valueless ason nangmandetlo alangli lahai alam kaningje ke. Lasi alangli ke, laso asai kedeng pon ke chokchepiklo lake. Neli ahin pen ke lapu-ansi pajut-ikkoklo. Kematha abang chokchepiklo. Athema alangsi senior lo. Anke netum aphan ko-an ne ning pathe pen netum aphan non abangke nangtekangpo ason lo yo. Sitame nelitum ta lapu-an sose si alang damjui pusitame ning chepa-oi-e, ansose si nelitum pangtangthuji. Alangli mo non phisi aning che-oipo labangso alang kopisi non klembom ma, kopisi klemkle ma, lake alangli chinilor pensi keklem. Sitame mo non phi alang aning chepa-oi thu ke chiting lapo lake. Lasi keningje an pu an ta pulaplo, lasi neli ahin pen ke la-an avelo. Kardom, kadokave media korte bong atum aphanta dak ke van pot choro lo. Neli kejong hini ke lalo, arpu ajoine pen ke khei longri aphansi heri, ili ke heri tu alam abangke arpu aphansi patherok, gari nangpipe, arpu nangpipe, president arpu nangji pusi. President ateng lo mati alang ta. Women wing na ke in charge lo. Sitame alang ke president arpu si nangji pusi kaita pu-e. President nangpipe upe sa ta, nangpiji, nangpipo pulo. Sita alang ejo. Angrup le untang data achak verlo mati, angrup heri lo. Aning chepading un-edetlo. Nangpipe puta pipe mati sa ke. Non ko heri le nangtum heri tha. Ko la constitution along tok ta amendment un amendment pu. Sita alang abang kaita lasi arpu pen la gari alam si pu ba. Ke khei longri aphansi heri mati. Arpu avedet sita khei longri aphan klemdun me mati. Arpu arbak untan chot pen akam klemkle bede lata leve mati. Sita alangli abangke lahai si kaita heri ver. East West Dima Hasao, nahok kene APHLC women wing atum aphanta ekdom aning oiruilo pu alangli kipu lake. Oi-e, ko jo nang call ulo pu anta ave lake. Ngut banghini call tahai jokta heri kroinde labangke. Sar ke polling si teme chedondunji pusi aphrang ta heri. Lake amethang si pahan chalo lake, pachobailo lake. Kadokave ta president arpu nangpipedet apot aning oiruilo pu abangke. Oi-e, kadokave mat ke alangtum inut banghini atum si nangji. Arpu arbak untan jo akam klem thekthe klemkle pulote lake. Arpu do tingai ne mati. Party along keklemdun ke. Sita lasonsi alang ke kadokave aphanta jo non ne okang buplo alang ke pamanghu phrok. Pamanghu, sonsi heri mandetlo non ke kadokave women wing atum aphanta aning oiruilo non abangke. Hala president arpu nangpipe pulo aning ke-oi kali. Alang nang okang bup jok aphanta chethan kang ke women wing atum aphanta jok aphanta ne pudunpo pu heripo puta jok aphanta chethan kang ke ba dunlo dunlo ta ason lahai bodnam pikang nangne mati. Alang dunde dunnoi, ning dokde pute chethan kang ba heri jok ta khangde mati. Lalu neli puji ke, kejongji la, la chot paningje si, neli lam ta. 244A kehangji pusi alangli kaningje dia tumi ta. Article 244A kepachunji aphansi alangli akemang do pulo. Setame chinisi keme. Lake political issue puke lake kadokave atum seme chini. Article 244A jongsi hangji putangte lake political a platform pen kali putangte lake hangdam un-e. Lasi alanglitum ke non NGO mati di. NGO pen le kopusi alanglitum Article 244A alangtum kehang unpo. Lasi mo pen neli pulo, Rita Kramsapi ke alangli ke non ke zero level alongsi dolo pu. Alangli thekser reser pu chipu tahai. Seme alangli akamatha ke non ke avepinlo lake. Athe alangli chini pame. NGO pen ke pini Hemprek aphan ke hangdam thekthe lapen klem thekthe pu abang ke. Lasi rat det do-an kadokave aphan seme nangchiningrilo, manghudun nang nelitum. Lapen ke nelitum kadokave seme pini aman kedo Sar J I Kathar nangkejapon alongsi arjap lukji. Nelitum achethe dotik an lapen klem thek an ke nelitum ke Sar J I Kathar nangkeja alongsi nelitum ke arjap thipji. Lahenlo. Neli Kalyani Tissopi. Alangliphan ke pini APHLC along tame ketheklongle si atum si ke-ong lang bon. Neli kachini tengte. Athe alangli ke hem totpla abangpi lo lake. Thang chinidunde pin abangpi lo lake. Lasi Sar J I Kathar ke alangli women atum aphan president pipe pu ke alangli ke ningjeje. Lapen ke matha ta mathathe. Non nelitum ahok alam de. Nelitum women atum aphan non amat qualify president arpu kepek memeji aphan nelitum along avedelang. Laso ajoine si nelitum abangke non at present abangke nelitum president abangke arpu abang pipe. Setame mo pen neli nangthanlo mati di. East West Dima Hasao kadokave women along secretary in charge ke Rita Kramsapi aphansi pilo. Setame pini arni setame women along ke Central Committee along alangli full fledged alangli chibi thekthedetlo. Ante la alangliphan kipi ke president arpu atenglo. La ningkon chiklem thekthe pale kopusi alangli president arpu alangli kar-i hailo. Lapen mo pen neli nangthanlo, Kalyani lake thang nangchinidunde abangpi lo lake. Kachesong along klam along akengbot lapu akengkam ta nangchijordunde abangpi lo lake. Chinine nelitum alangliphan ke. Chinine. Lahenlo. Laso aphuthak neli ahin pen kipu angtung abang lapulo. Nelitum ke kanohok kalilo. Rita Kramsapi kedam pen ke di kanohok pu ke nelitum pu angtungte. Ave, athe ave. Alangli ke inut mane hedi nelam sena arjuchot nangji pu alam. Alangli through pen kali putangte nelitum president sir aphan nelitum chingki longle. Lapuson abangpi pen na. Lasi hoitu alangphan kabisas atum inut banghini dopo setame halatum aphan tame nelitum kapamanghu-edetji aphan ke nelitum kam klempo. Lapen manghu ta manghu-e rat atum ta. Rita Kramsapi koson amonit ma, ba koson abangpi ma puke kadokave atum setame nelitum klemrap sar atum ke chinilo alangliphan ke. Lalo. Chelanglaplo puke ilitum pudam un-e. Accha, non NGO atum alanglitum pulo mati di. Kadokave party atum aphan setame alangtum pangrum rappetji pulo. Pangrum rappetji pu tangte kopisi APHLC non la itum Sir J I Kathar keja apor atum aphan alangtum sorsa ra lonte. Alangtum kapangrum ponji pu alamthe dak along klang nang ma. Athe latum aphan ke totally wanted. Athe alanglitum ke BJP a-branch pu abangke chinidetlo. Lasi nelitum ahin pen abangke lake chidon thekthe. Labangso alamthe aphuthak neli ahin pen ningje pon ningtung. Kalanglo mane sa hala Rita Kramsapi pulo. Kadokave la Hemprek kehang asong pulo tangte kadokave party ta isivet nangji pulo. Non netum APHLC Sir J I Kathar keja pon asong ta netum ASDC punon ba kadok BJP asong aphan punon setame netum ta welcome. Setame halabang ke BJP pen kevang abangpi abangphu kemesen amonit kalima kalang ma. Non example Rita Kramsapi ason. Alangli setame non APHLC along ahokpet keklem abangpi pu asonsi netum along nangcheparjandunpo pa Sir J I along. Setame alangli setame kalidet, pachobaidet ason langdet. Lason thakthaksi BJP pen punon, ASDC pen punon setame lason thakthak abangphu abangpi do-o, pachobei atum. Lasi lapuson amonit kalima kalang ma munthi nangkok. Lasi lapuson amonit pulo tangte nelitum accept thekthe. Laso aphan chot. Sir J I ta vangve, vang nangne pu aphan kali. Vang nangpo, kadokave ta vang nangpo, isivet nangpo. Lasi kaike setame itum aphan Sir J I nangthanverlo. Mane itum asong isivet dovet nangpo, ining isi nangpo, Karbi chot kali. Itum tribal laso an ke itum isivet do nangpo, isivet kachesong pen itum damlo pulo tangte itum akemang plengji pusi ilitum aphan nangthan. Lasi nangne pu ke netum keja ta APHLC asong pen ta abangphutin akeja songjapi songjapo atum setame pupe. Setame non Rita Kramsapi ason thakthak asongja atum aphansi nangne pu kaningje. Halatum abangke bang akhei parok aso keche atum aso atum aphansi abe kedun, halatum aphansi keklem pilo ke mati non kadokave ta thekpronglo athe BJP atum akemang kopima halake bang akhei, Bangali Bihari, halatum aphan akemang si keklempi, ilitum Karbi akhei aso atum aphan akemang le nangkeklempi kali mati. Halabangso alam abangsi nelitum APHLC Sir J I Kathar keja pon asong ke, halabangso alam abangsi ahokpet kamatha dam keparsik. Nangne, vang nangne netum chelang ponpe pu abangke netum pupe. Isi example alam lo, ASDC pen a-leader pen alanglitum vangpo. Ahok Sir J I bak along chingkipo. Netum ahok lo kachesong, nangtum kachesong kopima la alongsi dopo. Setame alanglitum angho pen barchot, aning aklong pen alangtum ahok akam keklem kali pulote kopuson lo. Jo labangso alamthe si netum abangke Sir J I ke mane kamunthi la-anchot nangne pu abangke netum ke pupe lake. Sani isi kaningje do la, ta. Pi Rita Kramsapi hedi. Hala si pulo, mane la non J I Kathar keja pon along ke, soro so atum aphan, mane dingklong avedetlo. Lasi laso party ke, ko-an ba aphrang dam nangji, aklam dam un-elo, mane soro so aphan isi respect avedet asonsi nangmandet. Laso aputhak pi nangtum. Chobai lo lake. So arloso aphan aman pipe pute pini asonsi nelitum kangni longpop ke konat adim lo ante. La munthi tha rat atum. Lalo, alangli so-arlo atum aphan manpeng ke pipedetlo pu ajoine si alangli kethanlo ke di. Di, so-arlo atum aphan alangli kosonsi kejokvan kavedetpo, kejokvan kedopo pusi kepu mati di. Kejokvan kedo ajoine si pini so-arlo atum ta pini non ason kangni pleng longlo, manpeng ta kelonglo. Lapen so-arlo atum aphan jongsi kejokvan ave pulo tangte kosonsi nelitum aphan labang ni chini dia den tu. A respect pipe pusi mo pen pulo mati di. Laso J.I. Kathar kejapon APHLC atum ke so-arlo atum aphan respect pipe pusi atumi ke Rita Kramsapi keningjedetlo mati di. Are alangphan mathatha respect pi pipe de. So-arlo atum alangsi full budget bang cheseng thekthe anchotlo de. Alangphan respect pi pipe, alang ha kengkam chejordunlo, APHLC along kengkam chejordunlo pu pen alangliphan kedam kevang. Sir J.I. Kathar ke alangliphan, alangli methang masi gari along thapon thotsi amethang ahem an thondunji. Chepangdai hek pen. Alangli meeting barji putangte sir methangsi ha ahem an damsi ingthum damji. Ante lake alangliphan respect pipe apotlo ma? Ante jongsi nelitum so-arlo atum aphan respect pipe pulo tangte pini arni nelitum nangbar ma ante nelitum. Methang methang ahem arit dongsi nelitum. Methang achor, methang asomar, methang ahem arit nelitum chi-iri dat pensi labangso platform along nelitum nangkarjapdun ke ante kopi apotlo? Nelitum ta man hot man longlo. Nelitum aphan ta respect nangpilo. Nelitum a-rights ateng nelitum chiklem longlo. Laso ajoine si nelitum ta labangso adim along nelitum ta kengkam nangchijordun mati. Lake Rita Kramsapi ke lake pachubai thektiklo lake. Bai thektiklo. To chorolo, neli the kaningje alam abangke pamo alanglitum ASDC, kosonlo alang la NGO group atum pen alangtum jointly meeting dosi ASDC atum kipu alam ta alangtum jointly meeting kedo alamsi neli ningjepo, Hemprek hang rapetpo pu. Thik ase, alangtum chelang rapet. Alangtum chelang rapet sitame non council kachari mate government kedobom atum ningkan te Hemprek van thekthe le. Kosonsi alanglitum Hemprek kevan thekpo? Di. Hemprek alanglitum van thekthe. Non government kachari ruling party ke BJP lo. Seta Delhi Mumbai ke alangtum kachingki ajakong power ke dolo. Seta alanglitum van thekthe. Kosonsi alanglitum non NGO group atum along kejoin dunde Hemprek ke kevan thekpo? Van thekthe. Lapen muhet al neli the kaningjedun kangtung do. So-arlo atum aphan manpeng pipedetpo alamthe neli ningje kangtung do. So-arlo atum aphan jongsi manpeng pipe pulote nelitum pini arni ta nelitum manpeng longledetpo. Non nelitum laso a-party along manpeng kelonglok ma ajoinelo pulo tangte nelitum a-sir, Sir J.I. Kathar IAS retire abang along nelitum keklemdunsi nelitum laso manpeng ta kelong. Lapen nelitum aphan komat la amuka Rosing Lengpi pu nangkachini ta komat ajoinelo. Sir J.I. Kathar along keklemdunsi nelitum aphan nangkachini. Alangli ajoine pensi nelitum manpeng ta kelong. Nelitum so-arlo atum alangliphan kachini sitame nelitum sir ajoine pensi nelitum ladak kachechini rengti mate manpeng ta kelong. Lasi alangli laso abangke nelitum manpeng ave mate respect ave mate nelitum aphan, so-arlo atum aphan akerai ave, akejokvan ave pu abangke alangli kaningje dam abangke lake chokchepiklo neli ahin pen alangliphan kipudun kangtung ke. Lasi neli lamthe ke lapu-ansi neli tangkok.